restaurant phai mi. Jaga. Chini principal bai khe tei ami ro Korean rao pho tong ou chini loge. Bo zaga tongthangmo rao le sini yan sa, karon bo khe Nagaland ni se Dimapur zaga se bo khe. Se, boro ni compound neat and clean khe tong ou, acha kaham se. Zaga pho tongthao ou, bethe khe kaham khe tong ou. He also invited me to join a dinner along with them. So this is the place. Bo zaga rao wo ang Nagaland wo phaimo taoh bai khe 4 years kha har pho bo zaga rao tong ong si ya. Khe bepho no berai phai mai ya. Ang khe boro khle o jang buskang wo phaimo ma zaga rao se tere tongthao kuh ou. Ang khe aboro rao wo ang labi slái ya tha jang je chini principal song bai khe pal khe phaimo mi, doma phaimo mi ang video rao lamai ya tha bo jang boro khe ang laha ang khe ro chung bai pal taoh wo, Korean ni matang keha Asia Pacific ni matang association ni president pho no tong ou chini loge yo, bung bai khe no ang no pho tuibi ya mi, ang pho no bo zaga rao wo ma phaiphi ha. Khe nang no brao bai pal khe mai chálaimo rao pho no phnuh nai. Khe aboro brao tongmo zaga khe gan sa rao tei mi aini thing yo, kau rao sa ye pho no lamai ya na aboro tongmo rao le gan rao pho no matang background tongmo ba ni ang kau samai ya pho nung nai, ma mi khe copyright rao phaimai ya nung hing ye, copyright phaimai naima jama rao tongmo ba ye ang aboro ni Hello guys, taoh khe bo khe Nagaland ni Dimapur tengphuh ang sa thanng ha. Bo compound no ang taohsa berai phnuh hoih ra no nang no. Badi khe tong. Chini chung madam song no naisingma tong mi. Khe chini madam ni bsai le. Chule phone no souhphai ha. Khe brao tei juda gari bai phai tong khe. Bo khe nai khe tong nai di. Khe bo zaga rao wo khe bo tongthaoma khe nung tong ou. Brao bai pal, brao tongmo zaga le gansa rao tei mi, sarsung tongmo zaga le gansa rao tei mi, copyright rao phai no pho no ma kri phi ou. Khe bazar hing se khe soi tiam le rao le. O boro, boro khe. Bojang khe. Akhe ong tong ou. Madam song no naisao tong sei. Khe nai di. Oro gate hingkhe kau ou. Je ma tang hahsing pho no hahsing phai mi ya. Brouh. Madam song souhphai tong ha. Bojang kau bai. Bo khe Korean rao se. Khe brao bai pal se. Sir is there. There, there. Yes. We come more. Four. Then you need to order this eight. Another five. 금방 나옵니다. 있는데요. 이거는 제가 계산하려고 주문했던 거거든요. 이거는 제가 계산하려고 주문했는데, 일단 이게 나온다고 하니까 이게 목사님. 아니, 더 없어요. I'll bring out. I'll get it. Okay, thank you. Bini samung tang ye Jisu bai malai. 맡기는데 내년 3월 달에 Yes. What? Okay. This place very good, no? No, get a picture for me, not video. 맛있더라고요. Garlic, 마늘하고 버터, 빵. 이게 아주 담백하게 음식이 맛있네요. Last time I came and they like this place and He said, "Let's go every day." He said, like, 목사님이 있으면 매일 와야 되는데. 토요일 날 떠나니까 아쉬워요. Did he visit Noney? Huh? Noney, did he visit? Not yet. Noney, we cannot because tomorrow until 9 p.m., that's why. Then Saturday, he goes. 이 같은 주인, 예. 식당 주인, 예. 딴 데도 리조트. Abo hor wanamo chini Probhu Jisu, bono aini bahai, aini thui nung yag na, siplai yag nai hing ou. Probhu no brouh ping ya, Zion kilam si yo, bung no nangkhruhnai kroi, hangsa ri yag no. Baihkhouh ye thanngsi na, ro ni se baihkhouh sna. Bung no le pap ni bsing, lasing na, tau le souhphai nai. Probhu no brouh ping ya. Hostel souhphai droi kha. Kau sanaima hing somoi kroi. Aro wo taoh khe room wo souhphai phi ha. Kau sanaima somoi kroi ni phruh phruh khe se ang video ma la ha. Nrao choungmai ou. Aro zaga rao ni explain khe ya hing ye phone choungmai ou. Bo khe Dimapur ni zaga se abo thanngmo khe. Ami nrao visit pho khe mai ou boro. Arpho aro tini yo ma chámo le abo, Korean keha, Korean chung bai pal. Aboro thanngnai khrouhtham ka ou. Arpho no, keha chini speaker bung chung no thik khe mi. Ongpho no mruh nai nai bangma khe. Taoh khe college wo souhphai mi, pore naima rao ongphi ha, khangkhlai phi nai. Student ni bsing yo ang pho lucky hingmaimo nung ha, ang khe abo dei khe ye brao bai pal khe ye pinang phimo ni ro student bangma ni bsing yo ang no keha khe mainang phimo, ano pho mainang sing phimo mi, ang pho no bethe khakchang ye ma tong ha khe, tongthao ye pho no ma tong ha, khe enjoy pho no keha ang brao bai pal khe ye. Ani college souhphai phi tha ba, taoh khe assignment rao khe nama, somoi phi tha ra na, presentation rao khe taoh khe library thanng ye pore nama ni ong tha ra. Madam song bai, ang khe chini principal rao, ang khe tei college ni principal rao pho phai ou, ang khe chung aro zaga wo thannglai ye, aro ong khe se, chung no treat khe nai khe bo, ang no screen no phnuh nai, abo bung no, bung khe Korean ni se, bung se chung no tinang ye chári ou, nung ri ou khe rang bainang ha, bang choung ha, bung chini bo age paimo khe ma chámo no bang ha, aro khe chá tong pho rao le, abo bukbam dei khe chánaima rao le khe pho no phnuh mai ya ma mi khe, brouh bangmo mi, ang khe abo houhgra houhgra rao ni buskang rao le abo dei khe pho no khe nai pho no mchang phi ya na khe, ang khe khe pho no khe mai ya, ang khe taoh khe college souhphai phi tha ba, pore naima ni somoi tha ra, bo khe, 24 hour personal prayer room se, boro thanngmai ou, ang khe taoh khe tola wo thanngkhlai ye, library wo thanng ye, lekha rao pore ye, khe ma phai phi na na, khe bo khe chini college se, somoi somoi khe bodei khe rao pho no ma thanngphi ou, ang pho no student bangma ni bsing yo, ang no pho keha invite khe mi, staff rao bai, staff aboro, broi kenoi tongnai rao khe bo chini miss se, brao pho no, brao ni staff se, khe brao ni student ong ya, student le ang keha se, ang pho no, ano pho no mang tinang mi abo le akol ham bo ndei le ang pho samai ya, abo le ma man bo ye tinang ha, ang no, gothe mo mo pando ang pho no ma thanng ha.